As the EFF in Buffalo City, we reject Mayor Xolapakati's 1-month waiver to consumers, while residents make arrangements to bring their accounts up to speed. As the EFF, our stance is that there should be no blocking of accounts during lockdown. When you block people from buying electricity, you cause unnecessary panic. And people flood municipal offices trying to fix problems they never caused. And the majority of these people are usually old and vulnerable people. Xolapakati cannot continue gaslighting the people of Buffalo City. It is him and his people that knows exactly why people's accounts are in this chaos. And it is him and his people that knows why people are built incorrectly. It is him and his people that should know why people are charged for water they never used. Those who are responsible for this mess must be exposed and charged. But our people must not suffer for something they are not responsible for. As the EFF, we will meet with other stakeholders and consult our lawyers to find a lasting and permanent solution to this mess. Si-EFF apha eBuffalo City siyasikhaba isigqibo sikameya uXolapakati nesigaba sakhe esithi abantu abasayi kuvalwa umbane kuze kuphele inyanga kaFebruwari. Lo gama bona besenza izicwangciso nomasipala ukuba bazawubhatala njani na ii-accounts zabo. Thina siyi-EFF City bekumele abantu abawuvalelwa umbane size siphume kwi-lockdown completely. Ngoba xana uvalela abantu umbane ngexesha le-lockdown ubangela into yobana abantu bapenike bafuna ukuphuma ngobuninzi babo besiya kwiofisi. Abanye badala baya kwiiofisi zikamasipala ezixineneyo ezincinci bayokusulelana ke ngoku ngaloo bhubhane wecorona. So bekufanele umbane awuvalwa ngeli xesha le-lockdowns. And futhi sithi kutheni umasipala ephatha abantu baseBuffalo City ngokungathi ngabo okanye sisenzo sabo esi sibangela uba into yobana kude kube kanti sizibona sikule meko sikuyo. NguBuffalo City owaziyo into yobana kutheni abantu amatyala abo ephezulu ngolu hlobo aphezulu ngayo. And futhi nguBuffalo City owaziyo into yobana kutheni abantu kusithiwa basebenzise amanzi abangakhange bawasebenzise ngenyanga. IkwanguBuffalo City oyaziyo into yobana kutheni izitetimenti zabantu ezenziwe ngosuku olunye zikwazi into yobana zibonise imali okanye amatyala angafaniyo for umntu omnye okanye for umzi omnye. Sithi umasipala makangadlali ngengqondo zabantu and athathe uxanduva. Abantu abenze into yoba kube kanti sizibona sikule meko sikuyo mabavezwe and futhi bajongane nengalo yomthetho. Futhi ngaphaya koko thina siyi-EFF sijonge udibana nawo yonke eminye imibutho okanye imibutho yokuhlala nabahlali. Futhi sidibane nawo namagqwetha ethu sizama ukufumana indlela ezawuthi isikhuphe kule meko sikuyo unaphakade.